Karstens Pyramid is the highest mountain in Indonesia, precisely at the eastern tip of Indonesia, namely Papua. Karstens Pyramid has a height of 484 meters above sea level, making it the most difficult mountain of Indonesia's 7 summits and one of the 7 highest peaks in the world. Look at our struggle. We have to keep going with various very difficult obstacles and risking our lives. This is an expedition full of wonders on the eastern side of Indonesia. Karstens Pyramid. Hidden deep within the heart of Papua, Indonesia, lies a journey like no other. To reach the legendary Karstens Pyramid, climbers must traverse a land of breathtaking beauty where towering mountain ranges rise like ancient sentinels guarding the way. Untuk menuju ke sini bukan perjalanan yang mudah, apalagi untuk menyesuaikan diri kepada AMS. Tim kami dan saya di hari pertama sempat mengalami sakit kepala, AMS ringan. Itu mengakibatkan kami berjalan dari area 4000 sangat lambat dan sangat merasakan sakit kepala dan detak jantung cukup cepat. Emerging from the forest, the landscape transforms. Rolling foothills stretch out before you, framed by jagged peaks in the distance. The Sudirman Range reveals itself, a vast expanse of rugged limestone ridges, shrouded in mist and crowned by the commanding presence of Karstens Pyramid. The trek continues across alpine meadows and rocky plateaus. Each step brings you closer to the heart of the mountains where nature's raw power is on full display. Rivers carve through the valleys, their waters glistening like silver ribbons. The air grows colder and the wind carries the faint scent of snow. Alhamdulillah kita diberi cuaca yang cerah untuk pendakian kali ini, di mana Karstens Pyramid kita sangat sulit untuk memprediksi cuacanya bagaimana. Semua orang bilang kalau gunung ini penuh dengan misteri dan tidak pernah bisa ditebak akan seperti apa perjalanan kita di sini. Mungkin ini adalah salah satu pendakian terbaik versi kami ya, karena di gunung yang penuh misteri tidak bisa ditebak, kami malah menemukan cuaca yang begitu indah sekali. As you near the base of the pyramid, the terrain becomes steeper and more unforgiving. The mountain range surrounds you, its peaks rising like stone giants etched by time. Clouds swirl around the summits, offering fleeting glimpses of the path ahead. Every ridge climbed feels like a victory, every view a reward.
The journey to Karsten's Pyramid is more than just a climb. It's a passage through some of the most remote and awe-inspiring landscapes on Earth. It is here, in the embrace of these ancient mountains, that climbers discover not only the summit, but also the strength within themselves. Teman-teman yang mau kesini diwajibkan memahami teknis penggunaan alat panjat, ascending dan descending. Long before we climbed to Karsten's Pyramid, we did training first in Jakarta, because we need knowledge about rock climbing equipment, because this climbing route, almost 80% of the summit requires rock climbing skills. Dan juga perlengkapan pakaian juga harus dimaksimalkan, seperti menggunakan long john, menggunakan down jacket, dan raincoat yang terbaik, jas hujan yang terbaik ya, dan pakaian yang layak untuk di Karsten's Pyramid. Nestled in the shadow of the towering Karsten's Pyramid, the campsite is a place of quiet resilience and rugged beauty. At an altitude of over 4,000 meters, this temporary home becomes a haven for climbers preparing for the ultimate ascent. The campsite rests on rocky terrain, surrounded by jagged peaks that pierce the sky. Tents dot the landscape, their vibrant colors standing out against the muted tones of stone and ice. The air is crisp and thin, carrying the distant echoes of wind sweeping through the mountains. Above an altitude of 4,000 meters above sea level, an endemic animal lives in the Karsten's Pyramid. They call it the dingo. Luckily, we were able to directly see this endemic animal from the Karsten's Pyramid. This dog actually rarely appears in front of climbers because of its wild nature. Maybe because it was very hungry, this animal finally dared to show itself in front of us. Life at this altitude is far from easy. The cold seeps into every layer, and the wind rattles the tents through the night. Yet, beneath the discomfort lies a sense of awe as climbers gaze out at a horizon few have ever seen. Stars blanket the sky, their light undimmed by the glow of civilization. Sukses semua. Amin. Bisa semua puncak. Amin. Morning at the campsite is a moment of quiet determination. The first rays of sunlight spill over the peaks, casting golden hues on the rugged cliffs.
Climbers emerge from their tents, their breath visible in the frosty air, ready to face the challenges that await. At the campsite of Karsten's Pyramid, every moment is a blend of hardship and wonder. It is here, in this remote corner of the world, that climbers find not only rest, but also resolve, the courage to reach for the summit, and the humility to stand in awe of nature's grandeur. Jadi kita sedang apa ini, Pak? Hari ini aklimatisasi dan kita training kecil-kecil untuk belajar panjat-panjat. Jadi besok pagi kita summit attack ke puncak Kartens. Jalan, Pak. Untungnya di hari kedua kami sempat istirahat dan aklimatisasi untuk menyesuaikan badan supaya AMS kami bisa hilang, dan untuk summit attack-nya biar lebih lancar. Di hari kedua kami juga sempat latihan tali menali di tali pertama. Jadi kami sempat latihan ascending dengan jumar dan turun rappelling menggunakan figure 8. Berapa jam nyampe? Sejam lebih. Bagaimana semua? Aman. Optimis bisa? Pasti dong. Gimana view-nya, Pak? Wah, hanya ada di Papua nih, tidak ada tempat lain. Kayak masuk di film-film ya. Di hari ketiga kami melakukan summit attack di jam 3 subuh. Perjalanan menuju tali pertama itu sungguh berat karena kami merasakan dinginnya hawa dan hujan ringan. Kurang lebih suhu mungkin 0 derajat. Jalannya sangat pelan, dan menuju ke tali pertama pun itu sangat curam dan banyak batu-batuan. 245 250. Ya udah semuanya ya. Baik, sebelum melakukan summit attack, kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa, silakan. The summit push begins before dawn in the freezing stillness of the high-altitude camp. The climbers emerge from their tents, headlamps piercing the darkness as they prepare for the final ascent. It is the moment they have trained for, the moment where exhaustion meets determination. Kita sampai ke tali, Pak. Ini dari Ketaria ke tali pertama 1 jam. Rasanya ini lebih sulit dibanding Letafe ya. Semangat. Perjalanan. Bisa. Saat menuju tali pertama, kami tidak mengalami banyak kesulitan, tapi karena cuaca faktor dingin, jadi kami pelan-pelan menuju teras kecil kurang lebih 1 jam. Dari teras kecil kami ascending lagi sampai ke teras 1, teras besar itu kurang lebih 2-3 jam. Kita baru sampai mana, Pak? Sekarang jam 5 udah sampai teras kecil. Kurang lebih 1 jam dari tali pertama. Perjalanan masih panjang. Pada saat
melakukan summit attack dari base camp ke puncaknya, ada beberapa yang memang harus kita perhatikan. Selain pakaian, gear yang kita pakai, penggunaan alat panjat yang baik, faktor yang harus kita perhatikan yaitu pertama, batu yang akan jatuh di jalur pendakian kita. Nah, batu ini entah itu batu kecil apa besar, itu dapat berakibat fatal. Berikutnya, teknis pendakian, pemanjatan itu kita akan melakukan pengantrian beberapa orang karena di jalur pendakian tidak selamanya ada akses tali 2-3. Kadang ada akses talinya cuma 1 atau 2. Jadi ketika pemanjatan itu kita ngantri. Jadi satu orang naik dulu, satu orang nunggu. Nah, di saat pergantian ini itu kadang kita bisa AMS, altitude mountain sickness, dan bisa juga kita ketiduran gitu. Ini sangat berbahaya untuk kita. Dan ya, perjalanan summit itu tidak mudah. Jadi penuh dengan drama, dari batu kerikil yang berjatuhan, dan salah satu tim kami yaitu Bang Budi itu hampir kena, sedikit lagi hampir kena tuh. Dan dari sana, ini benar-benar gunung yang bahaya nih. Gunung yang penuh misteri dan harus penuh dengan mental yang kuat untuk bisa sampai ke sini. The initial climb is steep and unforgiving. The limestone rock is sharp and slick with moisture, demanding focus and precision with every step. Climbers move carefully, their hands gripping the cold stone as they ascend vertical faces and navigate narrow ledges. In the pre-dawn light, shadows of the surrounding peaks loom like silent giants. Yang tercuram itu adalah dari teras besar sampai summit ridge. Itu vertikal sampai lurus, benar-benar lurus ke atas. Itu kami mungkin harus satu persatu, tidak boleh 4 orang satu tali, 2 orang satu tali, tidak boleh. Jadi cukup memakan waktu hampir 30 menit sampai 60 menit untuk semua tim naik ke summit ridge. Semua rintangannya sangat mendebarkan jantung. Jadi di pikiran saya cuman ada ya pesan terakhir yang saya dapatkan dari istri saya, yaitu cepatlah pulang, istri dan anakmu menunggu di rumah.
Begitu sampai summit ridge, ternyata kami dikasih bonus dengan cuaca yang sangat cerah dan biru dan lautan awan yang jarang diketemuin di Cartens Pyramid. Karena Cartens Pyramid terkenal dengan cuaca yang kabut, hujan, dan angin deras. Kami jalan kurang lebih 5 menit, tetap menggunakan ascending dan safety sampai ke kandang babi. Di kandang babi ini kami mendapat sesuatu yang sangat langka, yaitu langit biru, dan kami satu persatu pelan-pelan melewati kandang babi dengan cuaca yang sangat baik, dan tim kami semua berhasil melewati tanpa ada kesulitan apapun. One of the most nerve-wracking moments comes at the Tyrolean Traverse, a high wire crossing over a deep chasm. Suspended by ropes, climbers must trust their harnesses and their courage as they pull themselves hand over hand across the void. Below, the drop seems endless, but beyond lies the path to the summit. As the sun rises, the summit feels tantalizingly close, but the final stretch is the most grueling. The air grows thinner, making every breath a challenge. The jagged ridgelines demand balance and precision, each step a careful negotiation with the mountain. The wind bites through layers of clothing, and fatigue presses hard against the climber's willpower. And then, after hours of relentless effort, the summit is reached. The highest point of Oceania, the pinnacle of Cartens Pyramid. Standing here at 4,884 meters above sea level, the world unfolds in breathtaking silence. Peaks and valleys stretch endlessly, a sea of rugged terrain kissed by the golden light of morning. Setelah patahan 1, kita menuju ke patahan 2 dengan melipir ke samping tebing. Kurang lebih 10 menit ada patahan kedua. Tekniknya kurang lebih sama, turun dengan kaki pindah ke bukit sebelah. Setelah patahan 1, patahan 2, inilah tujuan kami semua untuk kesini, yaitu Cartens Pyramid. Satu persatu dengan pasti kami seluruh tim berhasil mencapai Cartens Pyramid. Semuanya dapat cuaca dengan baik, mendokumentasikannya dengan bahagia, dan tim kali ini termasuk tim yang paling sukses dan cerah, dan menurut guide kami hampir tidak pernah dia ketemukan cuaca sebaik ini. For the climbers, this is a moment of triumph, humility, and awe. Some sit quietly, overwhelmed by the sheer magnitude of their achievement. Others cheer, their voices echoing across the peaks.
It is not just the altitude that takes their breath away, but the realization that they have conquered one of the most remote and challenging summits on Earth. The summit of Karsten's Pyramid is not just a destination. It's a journey of resilience and discovery. It is a place where the human spirit meets the untamed wilderness, proving that with determination and respect for the mountain, even the loftiest dreams can be reached. Karsten's Pyramid is a climber's challenge, not only because of its altitude, but also its unique geological makeup. The mountain is carved from rugged limestone and dolomite, a testament to millions of years of natural forces shaping its jagged peaks and steep ridges. Satu persatu, dengan pasti, kami seluruh tim berhasil mencapai Karsten's Pyramid. Semuanya dapat cuaca dengan baik, mendokumentasikannya dengan bahagia, dan tim kali ini termasuk tim yang paling sukses dan cerah, dan menurut guide kami hampir tidak pernah dia ketemukan cuaca sebaik ini. Maka karena ini saya, Ivan, dan juga tim dokumentasi, interest, dan guide, dan teman-teman yang lain sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan dalam memberikan kami kesempatan yang kali ini untuk menikmati Karsten's Pyramid. Terima kasih, sampai jumpa di pendakian terakhir, yaitu Gunung Semeru.